Къыздэӏэпыкъу мы усэр гурыхуэу нэзгъэсыну, сымыфэрыщӏ, сымыубзэу пэжым сылъэӏэсыну. Пэжым и куэщӏ къыщыгъуалъэ макъхэр зэкӏэлъыхьауэ ныхэувэнхэу псалъэм хуиту зэрыгъэбауэу. Зэрыгъэбауэ макъхэм щытепщэ хьэуа хуитыр иту мы си тэмакъым жьэӏурыхьэгъуэ къызиту. Къыздэӏэпыкъу мы усэр цӏыхупсэр игъэмамыру, Я гум къинэну зэчыру узыншэми зи гур узым. Къулыкъуи власти селӏэлӏакъым, дунейм псэр хуиту сытетащ, сфӏезыгухын къеувэлӏами, икӏуэтыхун сыпэщӏэтащ. Псэм и кууагъыр къэпхутэныр зы гъащӏэ зыхуримыкъу ӏуэхущ, мэпсэу зыр и псэр щӏиӏэтэну, модрейри матхъэ, тӏэкӏушхэху. Политикэм пэӏэщӏэу, нэхъ пэӏэщӏэу псэуну хуей усакӏуэр йохьыр гугъу. Фӏэфӏщ унафэщӏым тхакӏуэр хуэжыӏэщӏэм. Апхуэдэм мэхъур къыхэбжьыкӏ уэрдыхъу. Уэрдыхъур щыхэлъадэм шэдэтӏ фӏыцӏэм, ар хэзыгъэлъэдахэр мэбзэхыж, ихъумэфа усакӏуэм къабзэу и псэр, и тхыгъэ псоми наӏуэу къыхощыж. Уи лъэпкъым и мыгъуагъэр хьэлъэу, ерагъкӏэ къеуэ гум пщӏэ хэлъу, къэнар ныболъэфэсыр. Зэм къурш щыгушхуэу, зэми ууэхыу, зэм утегушхуэу, зэм умэхыу пщхьэщылъэтащ илъэсхэр. Пщхьэщылъэтащ къыукъазхэу лъагэу, нэбгъузкӏэ къиплъэрэ уи лъахэм зэпэджэж макъ ягъэӏуу. Макъамэ куэд щызэхэхуэжу, къепхьэкӏа гур бгъэм имыхуэжу доплъей мы уэгум щэӏуу. Къыукъази, пшэи, дыгъи, вагъуи уахэплъэ защӏэрэ бгъэщӏагъуэу утетщ дунейм и бжэӏум. Уэ чышым утесрэ чыху щӏопщыр пӏыгъыну нэхъ узыхуеяр арагъэнщ. Ар хэт и гугъэнт уэ зэгуэр жьы ухъуну? Мы уэ къыпщыщӏар гъэщӏэгъуэнщ. Уи гъуэгур уи занщӏэрэ къыр натӏи пкъутэну, бунэтӏу уи мыгъуэм и деж, ухуэму къыпфӏэщӏмэ гур еӏэу лъэтэну, джабащхьи псынащхьи ублэжт. Уи ӏуащхьэр къэгъагъэрэ псынащхьэр мыутхъуэу нэхъ узыхуеяр арагъэнт. Цӏыхубз ямыгъагърэ цӏыхухъу зэщӏэмытхъуэу уи гъащӏэр хэт пхузэӏуищэнт. Уфыгъуэрэ зыр зым уещэжу, ар щыхъурэ тхыдэм зыужьыкӏэ, уи тхьэмыщкӏагъэр умыщӏэжу удэпсэлъеймэ, сыт псэукӏэ? Абыхэм нэхъ дегупсысыну нэгъуэщӏ зэман къытхуэунэху, къикӏ щыӏэкъым и лъагагъым сыным, псэр пхуэӏэтамэ, гъащӏэ ӏуэхущ. Дунейм унафэ щызыщӏыр ныбэрауэ, зэм-зэм къыхохуэ си гупсысэм, ауэ сроукӏытэжри гупсысэр согъэпщкӏуж, акъылым къылъыс жьантӏэр изотыж. Акъылыр а къылъысыжам дэсыху, и ныбэм щхьэкӏэ еукӏ цӏыхум цӏыху. Къэрал ӏэчлъэчыр нэхъ тӏасхъэм йофыщӏауэ, зэуэни щыӏэхэщ загъэхьэзырауэ. Дунейм унафэ щызыщӏыр ныбэрауэ уегупсысауэ умыгъэхъыбар, идееращ къэралхэр щӏызэзауэр, яжепӏэу щытмэ, нэхъ къащтэнумэ. ӏыхьитӏу губгъуэр зэпиупщӏу, кӏуэцӏрокӏ пэщащэу жыг сатыр, жэщыбгым сэ къызэмыупщӏу. Мэкӏуэж а губгъуэм гур езыр. Мэкӏуэжри щӏедзэ сакъыу лъыхъуэу. Блэмыкӏ зы удз, зы жыг блэмыкӏ. И дамэгъу бзухэр зыдыщӏигъуу гъэмахуэ губгъуэр щӏепщытыкӏ. Фӏы дыдэ гуэр къримынамэ, ар лъыхъуэу губгъуэм имытынт. Къыхуэбгъэгъунщ тӏэкӏу къинамэ, къигъуэтыжыххэм нэс ӏуэхунт. Щӏэпи, гуэдзи, мэши, псори зэпищэжу, гугъэкӏыжым уешэ сабиигъуэ пэжым. Сабиигъуэм хуабэу дыгъэм къыпихар арагъэнщ нэхъ лъапӏэу усэхэм хэплъхьар. Зэӏухащ губгъуэшхуэр, и псэр удзхэм хэтщ, щӏалэжь цӏыкӏу гугъэшхуэм щхьэкӏэ уэ ухэтщ. Уи гур куэдым мажэ, уи щхьэр щӏэхыу йош, уи щӏыбагъкӏэ къуажэщ, ныбжьыр уи япэ йощ. Жумэрэн бгъэщтахэр щхьэхьу зэбгрож, илъэс къэбгъэщӏахэр тӏэкӏу щхьэхыу бобж. Уакъыхуэгъэшакъым, уахуэгъэшынакъым. Уи гугъуехьыр усэм пкъыуэ щӏэуващ, ныбэр тӏэкӏу хуэныкъуэу ущагъэпшынами, уи гум фӏэкъабылыр нахуэу жыпӏэфащ. Тоталитаризми авторитаризми сатыр яхуэптхауэ къахуэмыгъуэтын, фыгъуэр ирегъуахъуэ, хъаныр иретхауэ, бзэр щыӏэху уи усэр щӏэблэм щӏаджыкӏынщ. Гъащӏэм и пэжым, псалъэм и пэжыр гукӏэщ зэрырагъапщэр, умыщхьэхынэу зэ егъэпщэжыт. Мыухыж тыгъэкъым гъащӏэр. Гъащӏэмрэ псалъэмрэ я зэпылъыпӏэм гъэщӏэгъуэн гуэр къыдэщу къигъэлъэгъуэнущ а уи тхылъымпӏэм щыптхкӏэ уемыпэщэщу. Къытедгъэзэжурэ жыдвгъэӏэ, е жыдмыӏэхэу дыщывгъэс. Бзэ димыӏэжмэ, гъащӏэр щӏыӏэщ, бзэншэныр Тхьэм къытлъимыгъэс. Щӏы уимыӏэжмэ, бзэ уимыӏэм, лъэпкъ жыхуаӏэжыр сытра? Е уэгум и гур къытхуэщӏыӏэ, мы ди щӏыр щхьэ къытщӏэпщтыра? ӏэпэ щабэу зыкъегъазэ бжьыхьэ пыщэщыжым, едгъэжьэжу дрегъасэ дыныкӏэлъыплъыжу. Бжьыхьэм щӏыхьыр къыхуэзыхьыр гум къызэрыдыхьэрщ, пщӏыхьым ещхь гупсысэ кӏыхьым дынызэрыхихьэрщ. Тхьэмпэ къехыр акъужь къабзэм Щабэу егъэтӏысыр, уи гур щэхуу игъэхъуапсэу, игъэтыншу уи псэр. Чыристани муслъымэни и щхьэмкӏэ доплъей, уэгум ихьэу иплъэпэну яӏэкъым пкӏэлъей. Дунеижьым шэч хэмылъу къару ин къыкъуэтщ. А къарум щыщ хэлъщ уэ уи лъым, уи бэуэкӏэм хэтщ. Кӏуэтэхункӏэ нэхъри кууэ уэгум хоплъэ псэр, къеджэ пэтми зэпымыууэ къищӏкъым псэр ар хъуэр. Уи лъэпкъыр, тхыдэр, бзэр, насыпыр щызэпыщӏауэ уи гупсысэм яхуэбгъэфащэм нэмысыпэу пхунэмыгъэсу. Псэм щоузыр. Уэ сыт уи лажьэ, гупсысэныр куу дыдэу мыхъуми, къыплъысащ. Гупсысэм жылэу сыт трисэну, зэгуэр къэкӏын а трисэр? Гу лъимытэжурэ лъэпкъ ехуэхыпэм хущхъуэгъуэ къыхуэгъуэтыгъуейщ. Фадэр, къулыкъур, псом я щхьэж жыпыр зи тхьэхэм пэщӏэтыгъуейщ. Зызэрыбгъапщхьэу уи пӏэм ущисми, ахэм я фӏей къыплъоӏэс, уащегупсысми, уемыгупсысми. гъащӏэр къыпщащӏу ӏэслъэс. Бзэм къыхуэщтэр дыдейщ, ущымысхьу къегъащтэ, къохъулӏам дыхуэмей къызыфӏэщӏхэр къигъащтэу. Зэгуэр сабырыжынщ, ямыдам хэплъэжынщи, ныпкӏэлъыгуфӏэжынщ, хъуахэу тӏэкӏу нэхъ узыншэу. Сыщытхэ стӏолым фемыӏусэ. Нэгъуэщӏкӏэ сывэмыныкъуэкъу, зэхэвмыгъэзэрыхь си усэ. Къызэвмыгъаджэ къулыкъущӏэкъу, къысщыхьэм щӏагъуэкъым спихынур. Абыхэм ӏуэхур нэвмыгъэс, сыпсэухункӏэ сигу къисхынур тхылъымпӏэм къабзэу къылъывгъэс. Уи хьэбэжьыр къызэгъэщӏи, кууэ ӏэфӏу жей, гукъэкӏыжхэм псэр хагъэщӏу тӏэкӏу сагъэгужьей. Щхьэгъумыжь Ермолов бзаджэм и гум фӏы имылъ, зигъэлӏыфӏми бзаджэнаджэр ирифынущ дилъ. Мес Булгаковыр емынэр къихьу гъуэгум тетщ. Насыпышхуэт къэмысыныр, жейт, си щӏалэ, жейт. Цициановыр мэдалъэ, дилъкӏэ иримыкъу. Ятӏэ унэхэр мэлъалъэ, къахэмынэу бжыкъу. Жейт, си тӏасэ, бжесӏэ псоми, къикӏыр уэ къэпщӏэху. Насыпыфӏэ дыдэу псэуи, си псэр схуэгъэпсэху. Дэ балигъхэм ди псэхугъуэр мафӏэм хисхьэжащ. Ар тпэӏэщӏэ пэтми ӏугъуэр псэм къыхыхьэжащ. Хэтщ ди гъащӏэм а ӏугъуэмэр, сахуэр нитӏым щӏэлъщ. Тхузэфӏэкӏмэ утхъумэныр дэ ди гущӏэгъщӏэлъщ. Жей зэманым зихъуэжами, гъащӏэм бзаджэр куэдщ. Лъэпкъыр дызэхатхъуэжами, адыгэгу къытхэтщ. Леймыгъэгъу мо уэгум итмэ, пӏалъэ гуэр щыӏэнщ. Лъэпкъыр зэ фызэрубыдмэ, Тхьэр къыфщӏэрыӏэнщ. Тамбукъан гуэлым деж щыпаупщӏри, бжьыхьэхуэ бгъузэ къытлъысыжащ. Плъэкӏмэ ныкъуакъуэ, пфӏэфӏмэ щӏэупщӏэ, дыкъызэщагуэри дакъузыжащ. Зэныкъуэкъу куэдым гъащӏэ къилэжьмэ, Адыгэ хэкум нэхърэ нэхъ нэху, зы щыхьэрышхуи, зы къэралыжьи щӏым щыбгъуэтынтэкъым сигу зыгъэпсэху. Мухьэжырхэм я гъуэгуанэ, мухьэжырхэм я тенджыз, щӏэблэ куэдым ди гукъанэ, ди губампӏэ, ди гууз. Мухьэжырхэм гу кӏыргъ макъыр хамэ гъуэгухэм ныщагъэӏу, пшахъуэр магъыр, уэгур магъыр, къуршхэр жэщкӏэрэ мэщэӏу. И лъапсэм лъэпкъыр къыщыхатхъым, бэлыхьу и псэм игъэвар, дунейм тхакӏуэшхуэу тетым ятхми, мащӏэӏуэ хъунущ жаӏэфар. Адыгэ тхыдэм ущӏипӏытӏэу Дунейм зы гъащӏэ щепхьэкӏын къалэныр тӏэкӏу хьэлъэӏуэ пэтми, уи ӏитӏкӏэ уи псэр хэпхыжын. Пшэхэр ӏуву, пхъашэу, пшэру уэгум къозэрыгуэ. Жьыбгъэр тхьэмпэм щыуэршэру еӏуэтэж зи лӏыкӏуэр. Къуалэбзухэр зэрызехьэу гуащӏэу топсэлъыхьыр, мы бжьыхьэпэ тӏэкӏу лейзехьэу къакӏэщӏэзэрыхьым. Къуаргъи вынди я зэӏущӏэм лъагэу щызопсалъэ, хуэму къокӏуэ бжьыхьэ ӏущыр, ещӏэж абы и пӏалъэ. Нострадамус, Кейси, Ванга, Мессинг. Къэхъунур къэзыщӏэ мы дищӏ къыщытехьэкӏэ, къэкӏуэнум и планри хьэзырщи, захуэбгъэгусэкӏэ е укъытехьэкӏэ хэплъхьэжыфынукъым зыри. Уэри къыптохуэ къэхъунур щумыщӏэкӏэ, псэр куэдым хуэбгъэхьэзырыну, а планыр зыухуэм и нэхукӏэ, и фӏыщӏэкӏэ куу жыжьэхэм унэплъысыну. Юнг и архетипым ирисондэджэр ди кандидат гупым ящӏу пӏэрэ бзэр? Архипсэр здэщыӏэр бзэм и къуэпсхэращ, уи гур бзэм хуэщӏыӏэу хуабэ хъуну птхар. Сталин, Берие, Ежов щылэжьа къэралым удзыр щыхьэмбрэбов, къуэпсхэр лъым къидзалэу. Уи насыпти уцӏыкӏуа, урагъэсыкӏынут. Укъамыщӏэу уатекӏуа, урагъэукӏынут. Ер зи лъабжьэу щытыгъа тоталитаризмым мелуан дапщэ игъэгъар, иукӏар кӏэзызу. Илъэс куэдкӏэ ди щхьэкуцӏыр ягъэзар, ленинизмым ди псэр кӏэщӏагъэзэгъар. Насыпышхуэм емызэшу пагъэплъащ, диктатурэм и мыжурэм фӏагъэлъащ. Я мурадыр дауи хъуртэкъым ди фӏэщ. Уапэувмэ уатхьэлэнут, ӏуэхур кӏэщӏт. Бэракъ плъыжьыр зыӏыгъахэм я нэхъыбэм капиталым хухаш гъуэгур мес яубэ. Дапщэ цӏыхум я нэхъыбэм яӏэр напэу? Дапщэ цӏыхум я нэхъыбэм яӏэр жыпу? Рене Генон нэщхъейуэ ӏуэхум хоплъэ. Дымыбэлэрыгъыну къыдеӏуэкӏ. Ди къалэхэр мес газу къызэщӏоблэ, я ӏэуэлъауэм тхьэкӏумэӏупсыр ӏуеч. Зэман къэкӏуэнущ къэмыкӏыжу бжьыни. Зэгуэр апхуэдэу Вангэ жиӏэгъащ, дгъэкъуэншэжыни, дэ къытхуэгубжьыни щымыӏэжыным ӏуэхур нэблэгъа? Тенджызхэр нэпкъым ирикӏэкӏыу, и мэзхэр емызэшу къэкӏыу, и бзухэр лъатэу, жыгхэр щатэу, и пшэхухэр уэгум щызелъатэу, мы щӏыр дэ къытхуэзыгъэщӏар щыгуфӏыкӏыну сыт хуэтщӏа? Псэм къыхуэлэжьырщ насып дыдэр. Жаӏакъэ, мылъкур псым ехьыж. Псым имыхьыжми, псэр къеутэ, къыхэхуэу щахуэмылъэсыж. Мыр псоми ящӏэ, иримыкъур ӏэпкълъэпкъращ, ирегъэлей. Убэлэрыгъмэ, пфӏехьри щӏыкъуэм, псэр зыӏэщӏыбжьэм къеуфӏей. Я зэпылъыпӏэр цӏыху акъылыр лэжьэфу Тхьэм къытхущӏигъэкӏ.